Kampana. Napalabas, kinasarita ni Maria ni Romana nga awagan na dayto iti senyorita no adda dayti uneg ti restaurant. Dagos mata nagtungpal ni Romana iti dayta nga imbaga ni Maria. Iti sabali a bangir, madandanagan ni Nana Salome, gapo iti kanayo na panagpukaw ni Daniel. Iso a kinasarita na ni Padre Burgos, noon niya tirumbang nga aramiden na iti anak na. Iti pagadalan, nadlaw ni Romana ti kinaulimag ni Daniel. Iso a kinasarita na daytoy iti napaot. Binagbagaan na tinawd udi, apatibkeren ko madaytoy iti pakinagam na. Ngam saan lata nagtintimag ni Daniel. Iti saan unay nga dayo, agpalpaliw gayam kadakwada ni Alfon, ket kalpasan ti panagsarita da Romana ken Daniel, immasideg ti lalaki ken ni Romana. Iti mansyon, adda kinasarita ni Maria iti cellphone. Ita gagayam, denggen nyo tituloy iti nobela tayo na pauluan. Kampana! Senyorita, asino jay kinasaritam iti cellphone mo? Nang kumat jay nagsaritaan yaw, nga adda na patag-abanag nga ipakita kan ka jay imawag. Mabalin ka di, Osang? Saan kan amakibiyang iti saritaan mi? Ha? Man nakibiyang kalauna yan. Tiket di aramatak amapan iji restaurant ti asikaswam. Ay naisagana ko, senyorita. Awitum langan dagiti kasapula mamapan iti restaurant. Anya? Apay asyak ti mga wit, Osang? Ay. Siyak ti amom, ngam pagawitan nakit din. Ha? Sumurot ka kanyak iji restaurant. Tasi ka ti mga wit amin akasapulak ijay. Ah? Eh, dispensa may, senyorita. Ay, kunak ngamin no dinak itugot ije restaurant. Iso anak ko na, kasi kalangan ti mga white kadagiti kasapulam. Awanin ti adupay asao. Ay na, magagaran ako na makakita iti napatag abanag nga ipakita kanyak ti kinasaritak iti cellphone. Senyorita Maria, at naibaga, Anya dayta? kuna idi ni Senyor Pasito, amang itugot ka iti bodyguard mo. Angam, saan mo matngar aramidan? Wan, imbaga dayta idi kanyak ni Papa. Ngam saan ko at tinumpal. Ay, apay ngay. Nagbaliw ti pangadam ko. Iso asaan kon nga intuloy tinangala iti bodyguard. Ay, ngam, senyorita, nasaysaya at mutlan no adda bodyguard mo. Tapno adda mang protector kan ka. No adda managdakdakos nga agpanggap iti dakos kan ka. Awan ti amok nga agpanggap iti dakas kanyak, Osang. Iso nga awan ti rumbang apagdanaga. Ay, no kayat mo, senyorita. Siya kun ti alam a bodyguard mo. Anya? Amok mat kat ti dumanog. Kaslakas toy. Wop! Da! Aw! Hey, napigsa ti danog ko. Ay na, Osang, igaraw mo manan ti Jack kaya. Ay, sa anak amang rabrabak, senyorita. Alaon na kun a bodyguard mo. Hanggang sa bali lang ati sweldo. Malaksit iti panagkatulong ko iti mansyon. Nay, senyorita, kasarsarita ka. Apay ngay akulat a nagulimak ka. Senyorita, uray na babalaang ti sweldok nga agbodyguard. Isupay ama inayon iti sweldok. Sumungbat ka matan na, senyorita. Senyorita! Senyorita! Sungbatan nakmatan na! Agyaman lang iti na ito akwarta, Padre Burgos. Awan ti rumbeng apagyaman na nagtrabaho kamat dito'y simbahan, Daniel. Tangdan mo dayta, tumultulong ka kanyak. Padre, Wan gayam, Daniel. Alaak dayto'y agundaway a makisaritakin ka. anya dayta, Padre? Iti ngamin kalabas, nadlaw ko akaslada pa kariribukam. Saan laas siyak tinakadlaw iti dayta?
Uray ni Salome. Padre, Nagsarita kami iti inam, Daniel. Kanayon ka kano nga awan ijay balayo. Saan ka pa yan nga agpakpakadagan kwa na no adda papanam? Padre, Saan ka mat asigod akas tabarhok? Agpakada ka nurumuar ka, kan saan mo apagdandanagan ti inam? Padre, Rabi pa yun no agawid ka ijay balayo. Kalpasan ko mati klasim, agawid kan. Tapno saan ang madandanagan ti inam amang uray ken ka? pakawanandak, Padre. Saan asyak ti rumbang apagkidawam iti pamakawan, barok? Agkidaw ka iti pamakawan, iti madandanagan nga inam. Padre, Anya ngamin ti pampanunutom, Daniel. Adu dagiti tigtignay mo, asaanan amaawatan. Padre, Ibagam kanyak ti makagapu, bareng matulungan ka, Daniel. Awan metan jay urayam a tao, Senyorita Maria. Wan harod osang, kuna na itay nga umayan dito restaurant, ngam awan matan ti loko. Anya ti kayat mo nga aramidak kan kwa na, apaman asumangpet, Senyorita. Kayat mo, taong ongtak. Osang, anya ka di manan ti sasawam dita. Anya nga ong tam nga ibagbagam. Eh, tapno saan kan nga agbannog amang sitar kan kwa na. Iso asya kun ti mangungat para kan ka. Osang, no anya man ti mangeg mo apagsaritaan mi iti dayja at tao. Ikaumulat tan tingiwat mo. Naawatan. Ay, wen, Senyorita. Amok daytan. Nga uray no di mo dakamatan kanyak. Nasaya at nagkinaawatan ta, Osang. Amok ngamin aman nakibiyang kamot tiyatya. Ay, kasanumat ngamin, Senyorita. Kaslak matan kamang ti pamilyayaw. Tasyak ti kanayon nga ayaban yaw. No adda kayat yung nga ipaaramid. Amok pa'y asika tinangala iti paltog ni Senyor Pasito. Osang, Ah, tangiwat mo. oh? Awan mo't ni Senyor Pasito dito yung restaurant. Saan na amang dagiti ibagbagak? Uray pa'y. Imbagak matankan ka adi mong dakdakamatan dayta. Ay, Senyorita, pangaramatam gayam iti paltog at tinakaw mo, iti pangiduldulinan ni Senyor kadag iti paltog. Awan bibiyang mo. Adda ka de kayat mo apaltogan? Osang! Ay, Maminsan pa'y ngagdamag ka, makaraman kan kanya. ay, Ala, si putam ket di no addan dagiti ururaya. uray no si putak, no jakmut ammo tilangada. Kasanungay amay bagakkan ka, Senyorita. Di mo mat ammo ti ibagbagam no maminsan, Senyorita. Ay, anay ikaw. Paingin nga agkatos ka, Senyorita. Saan laaday tati maramanam lupakibyangan na pa'y osang? Alfon, awan manen dito'y balay ni Daniel. Sa dino nga rodon tinapanan na, Nana Salome. Jak ammo, barok. Nasa paarimuar dito'y balay. Anya ka din ti mapaspasamak ka ni Daniel. Oray ti pagadalan, sana matagtagari. Madandanagan ak nga rod. Kanayon arumar ni Daniel. Katrabi imutan nga agaw-awid. Kasarita ka na imbag, apaman na makitak Nana Salome. Naggapo ka ka din, ijay simbaan. Amangan no ada ijay, tigayom mo. Nagkapo ako ni Simbahan. Ngam ko na ni Padre Burgos, anagawi din. Iso ngay mayak dito pagtayangan nyo ita. Saan pa'y anagawid dito'y balay? Amok nga wanti klase na ita, Nana. Iso ate amok, at alang dito'y balayo. Sa dino nga tayo itan tinapanan na. Anyamutan ni Daniel. Kanayon na kapag dandanagan. Sa dino nga tanga agpayson ti ayan ti anak ko. Sa pulag tigayim ko, Nana Salome. Saan arumbang dito nga aramidon na? Kanjak mat kahit nga dati daka sa mapasamak itigayim ko. Naganad kayo kading imay dito restaurant, Jano?
Elvis? Kwan, Senyorita Maria. Amangan ngamin na da makakita kada kayo a bodyguard ni Papa. Kat ipulong dakto manan. Kaya kamatanagan, senyorita. Isong araw na naglayon kami adagos dito opisina ti restaurant. Nasayaat nga rod na kasta. Samaysa, nakita mo iti kotse ni Papa, ng maneho ni Max. Diyaga mo, no, sa tino ti Papa nanda. Isong awan ti rumpa nga pagtanagam, Senyorita Maria. Oh, anya nga ming tipakita yo kanyak anak patag-abanag. Elvis, irwar mo ang tinapatagabarag. Ngayon lako takin ni Senyorita. Wan dyan, oh. Mabit lang. Oh. Oh. Atoy, senyorita Maria. Anya da gito eh. Usarmat iti simbahan. Wan, Senyorita Maria. Balitok day ta akalis kan si Boryom. Tinakom iti simbahan ti San Felipe. Anya? Ila kami lakang kayo tinalakagatad, senyorita. Balitok nga agpayso day ti akanis kan Siborium. Gatanga mo ni tinalaka, Senyorita. Magustuak day ti abalitok akanis kan Siborium. No ilakok to day ti abanag iti amok nga antique collector. Nangina, ti presyo na. Sa dino nga ti pangsapulan ta ka ni Daniel Alfon. At paspasarak tayo di sentro ti Ili, Romana. Parang makita ta ni Daniel. Diyos ko, apay akas to'y mata ni Daniel. Kanayon mata nga agpukaw. Anya lang at antar aramidan na. Romana, amo kasapsapulin ni Daniel din ang patay kini Tata Mauro. Kanti nagtakaw di simbahan. Anya? Matikawak mo't ni Rod. Nakapay nga aramidan ni Daniel ti kastay ta. Alfon, Italang nga naramid na ti kastoy, Romana. Ungayam, at malagip kon. oh, anya dayta? Idi nakamasayag pa ilang ti bangkay day ti Tata Mauro. At kano nakita na atawi taglawlaw. Ha? Diyan kano laki na gayam day ti Tata Mauro. Sinurot na iti nakakitaan na. Ngam, awanan ti lakyan. Pilat ang nagpukaw. Anya? Sigun pa'y kunkwa na. Nasingad ka no agayam day di Tata Mauro day di alakyan. Saan nga ta nagsarak day ti day di alakyan? Alfon, Tinasayaat, sawaran ta pa'y di sentro ti Ili. Barang makita ta ni Daniel. Nasapulan nyo ka din ni Daniel, Romana. saan nga rod nanang? Hindi kay madanagan. Amang ano agawid tumutla ni Daniel. Madandanagan kamin kan ni Alfon, nanang. Saan pa yun ngagpakpakada ni Daniel kaninana sa lume? Ay, Masapa ka no arungwar, ngamrabi imutin nga gawin. Saan ka no pa yan na matagtagari, nanang? ay Diyos ko. Anya nga't anti mapaspasamak ka ni Daniel. Nanang, Ala, di ka unay agdandanag. Makasarita yung tumutla ang anaimbag ni Daniel. Madamat gayam ni sika dito'y restaurant osang. Wan senyor pasitaw. Inawis nak ngamin dito ni Senyorita Maria. Kasta ka ti? Wan senyor. Awan mutla ka no ti aramidak ija mansyon. Iso nga tugot nak dito yan. Sa dino nga rod ti ayan ni Maria osang. Ada ija opisina na senyor. Ada kasarsarita na Asino ti kasarsarita ni iso? Ay, sos. Hay, dandani na ilawan ko nga imbaga nga da kasarsarita ni Senyorita Adwa Ati Praong. Osang, kasarsarita ni siyak ni sika. Dispensa mi, senyor. Ay, ada kasarsarita na atataw ija restaurant, senyor. Kasta ka di? Malalala. Ibaga ni sika kini Maria. Nga adda ni siyak dito'y restaurant ni iso. Sige, senyor.
Ibagak mi isaw, nga adda ni si kaditoy, senyor. O sang! Ay, dispensa may, senyor. Ay, senyorita Maria, adda ni papam dito restaurant. Apay akas na madandanagan ka, Osang. Anya ko man, adda ni Papa. Ay, kunak nga may no kasarsaritampay lang dagiti sa nga ilim a naglalaad tilangada. Osang, Ay. tangiwat mo. Ha? Itaypay anak kapanaw da dito opisina. Ingka kasarita ni papam, senyorita Maria. Amangan no mabisin pa'y kitain. Naglukon dagiti do. Taimbagada nakita dati kotse ni Papang imadayo. Ngam dito'y matlagayam titurungan ni Papa. Ay, senyorita Maria, adda ka di ibagbagam? Ay, awan, Osang. Sige, tama pa naklatan, iti ayan ni Papa. Iti restaurant ni Manang Maria tirimuaran dagiti dua lalaki apal paliwag. Diyak madang ti sumrakita iti restaurant. Dito'y gayam sentro ti syudad ti papapanandag iti lalaki. Patcheck nga da sa bali ang aramida ni Manang Maria. Amok a tao na dagiti lalaki. Takanayon iti makita kakasarsarita na ida. Dagiti mat alalaki ti nakitak iti nagpalpaliw iti simbahan. Adda nga tapakainaigan da iti panakatakaw ti balitok akalis kan si Buryong. Jak agsardeng, aging gajak maduktalan ti madingar aramiden dagiti lalaki. Kang runahan na apaliiwag ti garaw ni Manang Maria. Pagpatinggaan ti panagpalpaliiw ni Daniel. Mamuan na nga ta no asino ti nagtakaw iti simbahan. Gagayem di uliwayan adenggen tituloy ti nobela tayo na pauluan. Kampana! Nobela ken iti direksyon ni Isagani Yalong Bolyeser. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon Kampana! Agiyaman kami iti ingkay panang tarabay.